Jude Sunsub Bell. Okay, Jude Sunsub Yeah. Bell. Jude is for England people, you know. Exactly. But inside, Jude. Yeah. ก็เชลซีซื้อตัวไปนะครับจ่ายตังค์ด้วยนะ when was it when you transfer to Chelsea 11. โอ้โห11 ขวบไปอยู่เชลซี Going to Chelsea, it's like, you know, it's just like anyone. Like Yep. you go to Chelsea and it's like, wow, this is amazing. The football players are really good. They buy players from all over the world at a young age. Yeah. So I went there and it was kind of a dream to go to a team like Chelsea, you know. Okay, have you ever watched Thai football before? First half เขาบอกว่า first half. 3 แต้ม you know that Robbie Fowler played in Thailand before. Really? Yeah, Robbie Fowler เมืองทอง United. If you have a chance to play for Thailand, will you play for Thailand? สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แตงโมลงเปียพงษ์ยิงนะครับ วันนี้นะฮะแขกรับเชิญพิเศษของเรานะฮะจูดซุนซับเบลนั่นเองนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พูดไทยได้ไหม Can you speak Thai? Not really. Not really. Not really. Nah. Any word? Hello and goodbye. Okay. And thank you. So can you say in Thai? Saudi Kab. Kab Kun Kab. อ๋อสวัสดีครับขอบคุณครับโอเคอันเนี้ย good so you come to Thailand even you can สวัสดีครับขอบคุณครับ it's fine now you're doing Yeah, fine yeah, yeah. so how long have you been in Thailand for Been in for a week now. Alright. I'm on vacation at the moment, so it's my, you know, summer holidays vacation. I went to the islands like Phuket. It was Yep. amazing. We did everything in Phuket. ก็คือจูเขาบอกว่าเขาก็มาที่เมืองไทยเนี่ยพอสมควรแล้วนะสักสัปดาห์หนึ่งนะฮะแล้วก็ไปทำหลายอย่างมาแล้วไปเที่ยวภูเก็ตนะครับก็มีจริงๆแล้วเนี่ยผมได้คุยแล้วแหละว่าคือมันมีอะไรอีกตั้งหลายอย่างเนี่ยให้เขาได้แบบลองทำลองเล่นดูนะฮะ as you refer to your family in Thailand Thai people we only know that you are half Thai Yeah. but we don't know anything about you can you please tell us like you have any like person in Thailand or Yeah, whatever for sure. A lot of my family. So my mum's Thai. Yep. She grew up in Bangkok. Ah. Yeah, so she lived in Bangkok until 10 years old, yes and she moved to England. But yeah, I've got loads of family, like my uncles, my cousins. They All they here? all live in Bangkok. Yeah. have you ever met them Yeah, I met them when I was young and football wasn't so serious. I had a lot of time off so I could come and spend time with them. But since then, I haven't got much time off, so I couldn't come. But I think now is the best time to come. So I came out to see, you know, the city, the islands. I'm gonna go see my family as well. alright Yeah, that's sure. nice so we know ถ้าถามว่าครอบครัวเขาเป็นยังไงคือแม่ก็ไทยนะฮะอยู่ที่กรุงเทพโตกรุงเทพแล้วก็ไปอยู่อังกฤษอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ครอบครัวมีทั้งลุงป้าน้าอาอะไรญาติของเขาก็อยู่ที่นี่นะครับแต่ว่าเคยเจอเด็กๆแล้วก็พอยุ่งๆก็ไม่ค่อยได้เจอแต่ว่าถ้าได้เล่นฟุตบอลที่อาชีพที่อังกฤษเนี่ยก็คงจะให้พวกเขาไปดูนั่นแหละนะฮะGood news. Yeah, we know that your cousin is here. Yeah. So you have to visit here often. Sure. For sure. Yeah, hopefully. I think every summer, you know, I'll come out here. I love the country, so Yeah. it's amazing here. I just would like to talk about football. That how did you start to play football? I started as soon as I could walk. So like maybe 3-4 years old, I always had a ball at my feet. I played for my local team just outside London. Started playing for my local team, started to enjoy it, and then I got into a small academy, football in the lower leagues Yeah. called Swindon. And then Swindon? Yeah, Swindon. It's quite Town. popular in Yeah. Thailand. Yeah. Oh, really? Yeah. People way. know that team. Yeah. Yeah. So I Swindon played- Town. Swindon Town. Yeah. Wow. So I played there when I was younger, for maybe 5 years until 11, and then Chelsea bought me for a small fee when I was young. From Like Swindon. bought? Yeah. So they bought me for money, and then Yeah. I played at Chelsea for 6 years until I was 18 or 19, just turning 19, and then I've been at Tottenham ever since 19, and then โอ้คืออย่างนี้นะฮะคือสรุปให้ฟังแล้วกันเดี๋ยวผมจะขึ้นซับให้ด้วยนะแต่ก็สรุปให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็เริ่มเล่นฟุตบอลเนี่ยตั้งแต่ตอนเป็นเด็กเลยนะฮะแล้วก็จำความได้นี่ก็เล่นแล้วนะฮะแล้วก็ไปอยู่ Swindon Town First โอ้โหแล้วก็ซ้อมมาแล้วก็เชลซีซื้อตัวไปนะครับจ่ายตังค์ด้วยนะ when was it when you transfer to Chelsea 11. โอ้โห11 ขวบไปอยู่เชลซีแล้วก็อยู่เชลซี for how long 6-7 years, I think. ว้าว แล้วก็อยู่เชลซีประมาณ 6-7 ปี แล้วก็มา Tottenham Hotspur นั่นเองนะฮะ What is the difference between in each club
Swindon Chelsea Oh. Tottenham Hotspur what the difference It's a massive difference. It's like with Swindon, like the facilities and the training ground is a lot different to Chelsea. Going to Chelsea, it's like, you know, it's just like anyone. Like Yep. you go to Chelsea and it's like, wow, this is amazing. The football players are really good. They buy players from all over the world at a young age. yeah So I went there and it was kind of a dream to go to a team like Chelsea, you know. And then so I settled in well. I lived at Chelsea, so I lived like 5 minutes from the training ground. I live with a host family, so a family takes care of me, and I lived with Chelsea for like 6-7 years, and then it was amazing. And then Tottenham's very similar to Chelsea. The facilities are even better than Chelsea, so because it's all new all new. Yeah. Chelsea's is still a little bit old, so Alright. yeah. it's still better it's still good but at Tottenham Hotspur is all new All new. โอ้โห Everything new. ก็คือต้องบอกนะฮะว่าคือความแตกต่างมันก็คือเรื่องของการอำนวยความสะดวกนะฮะอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะฮะสวินดอนมันก็อาจจะประมาณนึงนะแต่พอมาเชลซีทุกอย่างมันก็ดีนะเหมือนฝันนะเนาะใครได้ไปเล่นเชลซีนะแล้วก็เจอกับนักเตะดังๆมากมายนะครับอันนู้นก็ดีอันนี้ก็ดีแล้วก็มาอยู่ที่ Tottenham Hotspur นะฮะ Tottenham Hotspur ก็ทุกอย่างเป็นของใหม่นะฮะสนามก็ใหม่นะฮะ facility ก็ใหม่นะฮะอะไรมันก็ดีไปหมดแล้วฮะโอเคเดี๋ยวเรามาคุยกันถึงเรื่องของนักเตะที่เขาเจอกันบ้างดีกว่าผมอยากรู้ I want to know that a player any player big name when you was there at Chelsea and you ever train with play with I think anyone since probably 4 years. So the best player I trained with, I think training-wise, Kovacic. Kovacic Yeah. oh, you play with him training So with trained him with him, playing with. So I made my debut there. So I played with Ross Barkley, Ross Saul, Barkley Azpilicueta. Azpilicueta he's the king of Chelsea Yeah. He was captain, you know, so yes, surreal. Like when I made my first team debut, when I played for the first team, it was amazing, you know, because it's a massive achievement for my family too. I know my family in Thailand too were, because they're from Thailand, they never really come to England. It was amazing for them to see me play as well. So, yeah. Do you want to like bring them there to watch your play For sure. I mean, I'm 20 now, so I'm on the brink of like, you know, breaking through to a first team. Yeah. So now is like a vital point in my career to break through to a first team and then start playing first team football. And when I start doing that, you know, people can come watch all the time. So Alright. ตอนนี้ก็รู้แล้วนะฮะว่าตอนอยู่เชลซีเนี่ยเล่นกับใครบ้างโควาซิตแอสปิลิกุเอต้านะฮะลูกากู Lukaku. You play with him up front I watched that game Yeah. โอ้โหตอนนั้นเล่นคู่กับลูกากูแล้วก็ถามถึงเรื่องครอบครัวเขาบอกว่าอยากให้ครอบครัวไปดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้อายุเขาเนี่ย20ประมาณนี้นะฮะแล้วก็อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่เหมือนกับว่าจะขึ้น first team ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่าจะไปเล่นที่ไหนอะไรเงี้ยหลังจากนั้นค่อยว่ากันว่าให้ครอบครัวตามไปดูทีหลังนะครับถ้าถามว่าครอบครัวเขาเป็นยังไงคือแม่ก็ไทยนะฮะอยู่ที่กรุงเทพโตกรุงเทพแล้วก็ไปอยู่อังกฤษอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ครอบครัวมีทั้งลุงป้าน้าอาอะไรญาติของเขาก็อยู่ที่นี่นะครับแต่ว่าเคยเจอเด็กๆแล้วก็พอยุ่งๆก็ไม่ค่อยได้เจอแต่ว่าถ้าได้เล่นฟุตบอลที่อาชีพที่อังกฤษเนี่ยก็คงจะให้พวกเขาไปดูนั่นแหละนะฮะ What about Tottenham Hotspur have you trained with first team yet Yeah, I've trained with them throughout the season. You know, they call up some young players to train with them all the time. You know, there's always a few youngsters that come up and train. So if you play well with the under 21s, then you can go and train with them. I've trained with all of them before. Son Heung-min Son, yeah, I've trained with Son. What do you think about him when he was training how do you feel Yes, it's surreal because he's such a big name, you know. Yeah. But I think because I've trained at Chelsea with the first team quite a lot. When I go and train with them now, it's not so surreal, you know. It's not such a big thing. So when I see him now, it's just okay. normal, everyday training. It's just normal. I see him every day. I go to the pool and swim with them, you know. So I see them every day, kind of. So. Are they nice Yeah, for sure. They're normal people. Yeah. I think everyone kind of sees them as such big superstars, but all the players are nice. They're just like normal people, kind of. Yeah, for sure. ก็ถามเขาเนี่ยแหละฮะอยากจะทราบว่าแบบอยู่ทีมใหญ่ๆมันเป็นยังไงเนาะเราก็ไม่เคยทราบในฐานะนักเตะนะครับเขาก็ซ้อมจนเป็นเรื่องปกติแล้วว่าซอนเฮืองมินwho else Harry Kane when he was Harry there. Kane คือแบบต้องเตะทุกคนอ่ะคือเขาก็ซ้อมด้วยกันจนเป็นเรื่องปกติแล้วก็นักเตะทุกคนเนี่ยก็รู้สึกว่าnice นะฮะแต่ว่าโอเคมาถึงเรื่องของจูด
how can I pronounce your name exactly right What with Sunsub? yes yes So Jude Sunsub Bell. โอเคจุดซุนซับ Yeah. เบล Yeah. นะฮะ in the middle ซุนซับ in the middle Sunsub, yeah. okay but if I want to call you for short Just Jude. Jude Yeah. okay so Thai people can call him Jude Jude Yeah. Jude is for England people you know Exactly. but inside Jude Yeah. อ่ะนะครับ I want to know about the training in England is it difficult and what are they doing in the week can you Yeah. tell us please It's kind of it depends on the game schedule when you train and stuff, but it's very tiring. I mean, you work hard. Most clubs in England are based around working hard in training. If you train well, you play well. If you train well, you'll be in the squad and you'll play also. So in England, it's very tough training. It's very full on, full days, every day. Maybe one day off a week if you're lucky. You get a day off, but yeah, it's very full on. I've been training there since I was young, so I kind of find it easy. I'm used to training hard and every day. And also, the more you train, the less likely you are to get injured too. So the harder you train, the better you play in games, and yeah. โอ้โหเขาก็บอกนะครับว่าซ้อมมันก็ซ้อมหนักทุกวันนะแล้วเขาก็ค่อนข้างปรับตัวได้แล้วนะครับแต่ว่าถ้าคุณโชคดีคุณอาจจะได้วันหยุดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าโชคร้ายคุณก็ซ้อมเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าสิ่งที่คุณซ้อมเนี่ยคือซ้อมเยอะมันก็ดีมันก็ไม่มีการบาดเจ็บไงprobably if you training a lot so you play better you don't get injured Yeah. and you can keep it going Exactly, for sure. is it like much of competition in the team 100%. Every day in training is competitive. Competitive. Yeah, for sure. I think training in England, they try and build, your competitiveness. Like Yeah. every day in training is games. Who's gonna win? Who's gonna lose? Every day is hard. You wanna win because then you'll go to the changing rooms and be like, "Are you on the losing team? I'm on the winning team today." Every day. is it like Yeah, that yeah, every day. how you feel if you in the losing If team you're on the losing team, for the rest of the day, you're moody. Like you're annoyed. It's that, serious, Yeah, right? serious every day. And then the next day, you're like, okay, let's see now who's gonna win. Who's on the winning team today? Every day. So there's always games. There's always ways you can win in training, and it kind of builds the competitive mindset. So when you go to a game, you want to win, and you don't want to lose because you hate losing. And in England, it's like that. You don't want to lose. Everyone hates losing. You don't want to lose. ก็ง่ายๆนะครับผมก็ถามเกี่ยวกับเรื่องของการฝึกซ้อมมันเครียดขนาดไหนแล้วมันมีการแข่งขันเยอะไหมเขาบอกว่ามันแข่งขันเยอะมากนะครับทุกคนครับเพราะว่ามันจะมีทีมชนะกับทีมแพ้คือถ้าคุณอยู่ทีมชนะคุณก็โอเคไงแต่ถ้าคุณอยู่ทีมแพ้วันนั้นคือเป็นวันที่แย่มากสำหรับคุณนะฮะคือทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่โอเคเลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยมันก็มีการแข่งขันแบบนี้ทุกวันนะครับเวลาที่ไปแข่งคุณก็อยากจะชนะนะครับถ้าคุณแพ้มันก็อะไรมันก็ไม่ดีอะฮะเพราะฉะนั้นแล้วการแข่งขันเนี่ยในทีมเขาสร้างขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนพัฒนาขึ้นนั่นเองนะฮะแล้วเขาก็เจอแบบนี้ทุกวันนะฮะ sometimes in Thailand we like easy going like play monkey you know monkey like 5 people around Yeah, I one understand. inside Yeah. what do we call that in England It's called rondo. Rondo. rondo is it fun for fun or it's not for fun It depends. Sometimes serious, sometimes fun. It depends what day. Say if it's a working day and there's a lot of training, it won't be fun. It'll be like you don't want to go inside the middle, So, but yeah, most of the time it is fun, but it's very competitive as well. Yeah. ก็เนี่ยหลายคนถามมาว่าไอ้เล่นลิงมันเป็นยังไงเนี่ยอย่างที่เขาบอกเลยนะฮะ rondo Rondo. เขาเรียกว่า rondo นะฮะแต่ว่าบางครั้งก็จริงจังแต่บางครั้งก็เล่นแต่ส่วนมากถึงแม้ว่าจะเล่นมันก็ยังแข่งกันอยู่ครับก็จริงจัง every time I think it's more you don't want to go inside Yeah, because exactly. the coach looking at you Yeah. The coach Every always time. looking all the time. yeah นะฮะ okay let's talk about how to play football in England if I was a striker Yeah. what kind of striker you need to be Yeah. how you have to play Yeah. in striker in Yeah. England Yeah. what is it like in Thailand we can move around we can jog about Yeah. and we can take more time Yeah. in Thailand I think a lot of things are based around your work rate, so how hard you work. In England, a lot of coaches look at your work rate off the ball. It's more based off the ball, trying to get the ball back. Yeah, if you do that well, then you most likely play. Because they always say if you're not having the best game with the ball, at least do it off the ball.
So if you're off the ball, working hard, pressing, getting the ball back, you know, the coach really likes that. Every coach likes that in England. So คือเขาบอกอันนี้สำคัญมากเลยฟังแล้วก็เข้าใจได้เลยนะฮะว่าเวลาที่มีบอลน่ะ if you have the ball okay you good at it exactly you it's should okay. be good anyway. Like it's okay. That will work for itself if you do work hard off the ball. you have to be good Yeah, at the ball exactly. แต่บางครั้งที่คุณไม่มีบอลเนี่ยแหละสำคัญสุดๆเลยนะคุณวิ่งไล่ไหมคุณทำงานหนักไหมซึ่งโค้ชดูตรงนี้เป็นหลักนะฮะในการลงเล่น if you do good off the ball so you most likely play exactly if you do good off the ball and then if you're a good player you should do well on the ball anyway it will take care of itself you know so it's more you work hard and ครับ then คือถ้ามีบอลน่ะควรเล่นดีนะฮะควรทำให้ได้นะฮะอันนั้นคือสิ่งเบสิกทุกคนทำได้ everybody can do it แต่ว่า off the ball ตรงนี้แหละที่โค้ชเขาจะดูว่าเฮ้ยคุณทำยังไงมีผลงานไหม make space make room for your partner or not คืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือจะสร้างพื้นที่ให้เพื่อนเข้าไปเล่นได้หรือเปล่านะครับ which kind of ball do you like to receive which kind in behind you know I'm fast okay if you stand like this it up front nah this is like it's hard it's very hard because the in Europe the defenders are very big strong yes so you don't want to lean on him I don't mind but more like Harry Kane you know he likes to lean because he's big but the players are very big in Europe so even some of my size I'm 6'1" but it's still very difficult I like to receive the ball facing forward you know I can run at players beat players you want to face to face for sure face to face better 100% ก็คือเขาชอบบอลที่แบบเหมือนได้มาแล้วก็สามารถเล่นได้เลยก็ so if you can pick you don't want to lean on him right no too difficult it's difficult but I can do it but better you're chance facing your back is facing the goal so you want your front facing the goal at all times that's what strikers want so any striker any coach will say to a striker make sure you face the goal how many times can you face the goal with the ball you know so you can shoot back to goal with a defender up behind it's very hard to get the ball shift and shoot you know อันนี้คือง่ายๆเลยนะฮะแล้วก็เป็นแบบสิ่งที่ดีมากที่เขาอธิบายนะฮะก็คือว่าถ้าคุณหันหลังให้ประตู how you gonna score if you turn your back at the goalkeeper คือถ้าคุณหันหลังให้ประตูจะยิงยังไงเพราะฉะนั้นหันหน้าให้มากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะชอบลูกแบบนี้นะครับโอเค let's talk about football in Thailand okay just for fun if you can answer anything you answer if you cannot answer just I leave it to you what you want to say ก็คือบอกเขาว่าอันไหนตอบได้ก็ตอบอันไหนตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเรามาเจอกันขำๆอยู่แล้วนะฮะ okay have you ever watched Thai football before yeah I've watched highlights on YouTube yep the game recently versus China I watched and very good standard you know I think the build-up in Thailand is when I came when I was younger. There's not much football here. So like 10 years ago, not much football. Every year, it's starting to get better and better and better. So yeah, I want to start watching football, but being in Europe and being different time schedule, it's very hard to watch the games here. ก็คือเขาบอกว่าเขาก็ดูนะเกมกับทีมชาติไทยเจอกับจีนนะฮะแล้วก็เราเล่นได้ดีมากนะฮะแล้วก็มีสแตนดาร์ดที่ดีนะครับบิวอัพเกมอะไรเงี้ยเขาก็จริงๆแล้วเขาประทับใจมากนะครับแต่ว่าบางทีถ้าจะดูฟุตบอลในเอเชียเนี่ยไทม์โซนมันเวลามันต่างกันนะเหมือนเราดูบอลอังกฤษนะฮะมันก็ดึกมากอะไรเงี้ยเขาก็กลับกันทำนองนั้นนะฮะมันก็อาจจะไม่ได้ดูบ่อยนะครับ What do you think about that game Thailand play versus China like should we have 3 points For sure I think in the first half when I watched I thought no doubt we're going to get 3 points here you know first half เขาบอกว่า3แต้ม we went 1-0 up so we scored good goal right that goal yeah for sure we were on top for sure second half I think was a bit more edgy you know they had a penalty they missed after the penalty what do you think I think after the penalty I was like yes we won like I was thinking we won but they scored late on but I think a 1-1 result is a fair result, I think, in the game. I think if Thailand managed to qualify for the World Cup, it's massive. You know, the first time for Thailand, it'll be a massive thing for this country for sure. Everyone around the world, billions of people watch the World Cup. I think everyone in Europe, every house you go, there'll be World Cup, everyone. So it's such a huge thing. I think if Thailand managed to qualify, I think it will be massive for Thailand for sure เขาก็บอกนะครับว่าบอลโลกนี่มันยิ่งใหญ่มากนะว่าถ้าคุณไทยแลนด์สามารถเข้าไปได้นะฮะในฟุตบอลโลกเนี่ยมันคงจะเป็นอะไรที่แบบสุดยอดนะฮะคือคนทั่วโลกก็ดูอ่ะแล้วคนยุโรปก็ดูทุกทีมอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วมันจะเป็นอะไรที่
แบบสเปเชียลพิเศษสุดๆสถานเขาเรียกว่าสถานนะฮะเอเชียนะครับ What about Thailand okay Thai league you know we have our own league and which is getting better and better what do you think about Thai league you have ever heard about it Yeah, for sure. I know a few teams here. I remember the first time I heard from them is my uncle. He bought me a shirt. yeah I think it was Bangkok United. Bangkok United Yeah, he bought me a shirt and I used to wear it all the time when I was young. Yeah, so that's the first time I heard about when I was young as well. A good league a good standard too. I think it's a good standard to play in. I think people from Brazil are coming over to play here because they see that's a good standard too. But yeah, I think soon in the near future, I think it'll be a big league in Asia. โอ้เขาก็บอกนะครับว่าต่อไปเนี่ยอนาคตของบอลไทยเนี่ยมันจะไปได้แบบดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็จะเป็นลีกที่ยิ่งใหญ่นะครับในเอเชียนะครับเพราะว่าเขาเคยได้ยินมาเขาเห็นมานักเตะชื่อดังๆมาเล่นในไทยลีกนี่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับแล้วก็ใส่เสื้อ Bangkok United ด้วยนะฮะโอ้โหyou know that Robbie Fowler play in Thailand before Really? Yeah Robbie Fowler เมืองทอง United Really? Yeah เมืองทอง United Robbie Fowler and Jay Botroy Yeah. You know him? Yeah. Yeah he play in เมืองทอง No way. Yeah, it's good. He's good. Yeah. Okay. What about our national team? Do you know anyone in Thai national team? Yeah, I know. Yet. Yeah, I think I know a few players from you guys. Yeah, I think Nico. Nicolas Mikkelsen. Okay, he play, but this time he didn't play because he got injured. Exactly. Okay, you know Nico. Number 7, Supachok. Yeah, the one who scored with the header. He's good. Good player. Yeah? Good player. Yeah, for sure. Yeah, I think the national team is very good. I think the players are good. And the other one, พี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดา he's the up front, but now he's like 36 already. Okay. Yeah, but he's like play in Almeria before. I've heard of him. Yeah, you heard about him? Yeah. You will get to see him someday. Yeah. And Thirathon, captain now, captain. Yeah. Left back. Left back, blonde hair. Yeah. So you should talk to him a lot. Yeah. Sure. If you have a chance, to play for Thailand, will you play for Thailand? My family are from here, so for them to see me to play for Thailand would be amazing. But I think being in Europe and growing up in Europe too, I think is a big thing to play for England. So right now I'm just on vacation, enjoying Thailand, enjoying experiencing what my family would have experienced living here. I think it's a possibility in the future, but for now it's just more focused on doing well in Europe, playing for my club, and so let's see in the future maybe, but right now it's just enjoying my time on vacation on holiday and yeah. Wow. Okay, that's like maybe we will have a striker, play for Tottenham Hotspur or a big team in European country, and we will see. What about if we play in World Cup? And you have an opportunity in World Cup, I mean real World Cup, an opportunity that you still have chance. You didn't play for England yet, and you didn't play for anyone yet. And so just see what the future hold kind of thing. So yeah. Alright นะฮะเขาก็บอกกันนะฮะว่าต่อไปเนี่ยในอนาคตนะฮะถ้าหากว่าโอเคจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ว่าจะไปเวิลด์คัพหรือไม่ไปเวิลด์คัพเนี่ยนะฮะเขาก็มีความรู้สึกดีๆให้กับทีมชาติไทยของเราอยู่แล้วนะฮะแล้วมันก็มีโอกาสนะครับที่ว่าเขาจะมาเล่นให้กับเมืองไทยแต่ว่ามันตอนนี้เขาบอกว่าก็ต้องโฟกัสในการเล่นให้กับตัวเองก่อนนะฮะเล่นให้กับสโมสรไปก่อนแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาอาจจะยังไม่สามารถบอกได้หรอกว่ามันจะเล่นได้หรือไม่ได้แต่ว่าก็ต้องรอติดตามดูต่อไปแล้วกันนะครับ Have anything to say to Thai fan? Thank you for my support. I see a lot of my support on my social media, and it helps me keep going in Europe. And I hope to see you guys more often. Come out here in summer on vacation, see you guys. So thank you guys a lot. เอาละครับวันนี้ขอบคุณนะฮะจุดซุนซับเบลมากๆนะครับขอบคุณนะครับเอาละครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปความเคลื่อนไหวสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ